بسم الله الرحمن الرحيم. كيف نتدبر القرآن الكريم. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añí onorar samne hádir óiyi de, yar agottún Moloi Ismail Kamal Abu Morwan, zibá Saudi Arobor mazé táke, e manúic ibá bicí boro mutacaddidu de mutaassib manúic. Ibá bicí lamba zomana lóti Rohingya koumoré búlabat kamari dine duñjja suk bandiyóre, ítara zehénoré entecár goríyoré fakká de gúri beradde, bagi fakká fán gorí endilla uggúa moloi sáb. Ibá tinnó ayat foriyóre, uggúa sura Bakarar 170 nombor ayat, ar uggúa sura Maidar 31 nombor ayat, ar uggúa sura Toubar 31 nombor ayat, ar uggúa sura Maidar 104 nombor ayat. Iín loiyóre, ayat iínottún Allar moksódoré lariyóre, ayator misdakoré lariyóre, íbar mon mani, íbar mon cáhi torjuma tofsir goríyoré, Rohingya zubanor zedún Rohingya bái boinain asé, beggúnoré íte Islamottú, imanottú neelaiyóre, kuffar adde mucríkin buli hoi guzuri guzuri aiyér. E íbaré íntun jehalotor forda tuli diya giyé. Ziyán 13 minit 3 sekend añí jowab di íbaré yíanor mazé. Moloi Ismail Kamal Abu Morwan sáb, añí tuáñre hétab gorídde. Tuñí loi añí loiyóre tuñí ze tinnó ayat foijjó, sura Bakarar, sura Toubar, sura Maidar, e iínor húm domiror morja kuffar adde mucríkin, hális miyal sára, kuffar adde mucríkin. Tuñí iínoré loi zai hális mumin ókkol, aimmaye arbare mani sole de, ítarar muttabiin asé de, ítara beggúnoré tuñí eçé kuffar mucríkinor ayatoré ítarar loi fit gorí diyó, taráre kuffar adde mucríkin banai felaiyó. Toi yián tuáñr jehaloti, tuáñr elomor komzuri, tuáñr buzor komzuri, iín tuáñr nafaikka zubanor hotá. En hoiyóre tulí dóijji, tuñí mojburan át bukot diyóre nang miçit góci, laana cá goríyoré, lákken gorí, selentar óiyoré, nam nam hoi mani aiccó. Nomani nofaródde. Kiyólla, tuáñre hoiyí de húm domiror morja dóri diyó, en goilé tuáñtte át bukot di hámaka kuffar adde mucríkin en hoó forer, etebare tuñí lákken goijjó, yíanoré mani loiyó. Tóile ennottún fura Rohingya zati beggúne buzí faijjé de, tuñí koumoré búlabat kamaródde, duñjja suk bandódde, Kuranottún Allar ayatoré, Kuranottún Allar, Kuranor ayatottún Allar moksódoré lari, ayator misdakoré lari tuáñr mon mani boyan goijjó de, yíanor mazé tuñí dóra háiyo de yían. Dusara nombor, eçé tuáñre añí Kuranottún goijjí de, Kuran loi hotá hoiyí de tuáñr loi. Ayat iín loiyóre tuñí keéngorí Rohingya zubanor hodún musolman adde mumin, ítararé keéngorí kuffar adde mucrík hoór? Iínor morja dóri diyó tuñí en goiyírar. Tuñí intú honó tofsirottú honó jowab di nofarí, Kuran hádis loi honó jowab di nofarí mojbur óiyoré Kuran hádisottún dáiyoré zuta sára duñddi, zuta eriyóre duñddi baade sáhara loiyó goi de ekkán les baidda kaida loi. Otoso tuñí hár thaimor mazé qala Allah, qala Rosul, añí Kuran hádis loi hotá hoi de en hoó, toi kaida yián Kuran ó no, hádis ó no, qala Allah ó no, qala Rosul ó no. العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Te yián kaida yián no Kuran, no hádis. Íkka aigiyói goi. Kiyólla uçé juab de di no farór, no faribá, kiyamot aiyé fán. Yárfore tuáñre kaida yiánor uore sual goríyum. Ek nombor sual, kaida yiánor mujid hon, muassis hon, íba honnúa, bani honnúa, yián hoói aiyó. Dusára nombor mazé kaida yián Kuranor hon ayatottún, sóiyi hon hádisottún, hádisor dolilottún kaida yián neelaiyó de, istinbat de, istihraj goijjó de. Yián hoiyóre aiyó. Tin nombor, kaida yiánor mazé tamam ulamaye keram, mufassirine keram ettefak ne, muttafik ne, náki yiánor mazé ektelaf goróiya asé? Muttafak alaiha ne, náki mukhtalaf fiha? Yián hoói aibá. Sair nombor, tuñí ziyán totbik diyó, éçe tocbi diyó, tocbi adde tamsil iín buzó duzone, balagotor baabdó buzó no hoói no fari tuñí. Tuñí mucabba adde mucabba bihi buzó né, tocbi hoçé diyó de tuñí. Tuáñr mucabba adde mucabba bihir agamata thík asé né? Ende mone hoó de no zaiyóre tocbi di félai fare néki? Tuñí no zano. Añí tuáñre dahái di. Ennor mazé tuñí zaiyóre dolil etebare eggúa uçé añí ze ayatottún tuáñre sual goijjí, ze ayat tinnúa, tinnúar torjuma tahakik tuñí tuáñr mon mani goríyóre bazi giyó goi, éçe zeto tuáñre geñi dijjí, tuñí íntun juab di no faro. Ayat ínottún dáiyore zuta tuta eri di. Éçe ar uggúa ayatot aiccó. Íba kiyólla ainno de ayat íba? Nodor bin Háresor babote aiccé de ayat íba nazil óiye de. Íbare nizai Allar nobiye Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ennor mazé nizai íbar loi fítka baiye en hoiyóre tuñí aiccó diya ayat íba loi. Ehón ayat íba tuñí oddók loiyóre aiccó de, addainna yar loi fura sak no foró ennoto. Kéyal goró tuñí. Ayat íbar mazé, وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Ayat íbar mazé zibá al insan asé, insan íba óiye de am. Íbare buzáibolla añí tuáñre sairgúa fonor loi zaiyum. Age sairgúa fonor uzu aiyó. Lugotor mazé, dikcónarir mazé, zedún lugot asé duniyar mazé, beggúnor mazé, al insanottún am insan murad. Am insan. Éçe Mog, Dum, Samma, zeto kisimor asé, kuffar, mucirikin, ar muminin, mumin ókkol, beggún golaiya am íba. Yárfore balagotor uzu aiyó, no zanilé yó nodi cíkilo. Zedukkún foijjonto hásor dolil no aiyé, íba am. Yárfore usule feka, éçe aiyó, yárfore usule tofsiror uzu aiyó, beggúnor mazé am, al insanottún am murad. Am insan óile beggún golaiya. Toi beggún zettot golaiya, toi ennontu éçe íba kañrar isim. Éçe am insan zettor mazé, toi ze honókiya e sifot ín loiyóre mili zagói, íbare íkka fítka bai faribá am de ótolla. Añí tuáñre sual goijjí de, tuñí yar age oilló de, koumoré gumrá goródde, Rohingya koum beggúnoré tuñí kuffar adde mucrik buli hoiyó de. Ayat sura Bakarar adde, sura Toubar, sura Maidar ayat ínor mazé hás kuffar adde mucrikin, am no. Tuñí eçé dolil ainno diba, eçé al insan am. Uçé lahum hum domiror morja, kuffar adde mushrikin in hás. Toi tuñí hás de eçé, intu tofsil loi tuáñttú juab diya foitto de, eçé to no fariba. Ar ibá yó eçé háçai no fariba, ennúntu insanottu am de, ótolla uçé de hás. Tuñí in hoçé tojbi dodde, hoçé totbik dodde, in buzó tuzó né? Tuáñr bútore nafak ótolla tuáñr zubanottún ekkán sóiyi no neledde. Tuñí nize gumra, koumore ká gumra gorór. Tuñí yá les baidda kaida yián loi Nuh alaihissalamor tufanor mazé habasón no loiyóre basito aiccó de néki? Eé? Ziyán muttafak alaiha uddá no? Yián loi aiccó de né? Étolla tuñí ek nombor mazé hoói aiyó. Kaida yíanor muassis bani hon. Nombor dui, kaida yían Kuranor hon ayator dolilottún loiyó de. Hon sóiyi hádisottún. Yían estembat adde estekraj goijjó de yían hoói aiyó. Tesára nombor mazé yían muttafak alaiha né náki mukhtalaf fiha yían hoói aiyó. Sair nombor mazé tuáñr totbik sóiyi no de. Insanottu am insan, uçé hum domiror morjattu hás kuffar adde mushrikin. Totbik dodde hoçé. Koumore kiyólla gumra goródde? Agor kilip ókkol beca beci maincé añára hásot diyé. Eçé tuñí Rohingya koum beggúnore tuñí kuffar adde mushrikin hoiyó de gal no háfe tuáñttú. Ziíne aimmaye arbar muttabiin beggúnore. Ar hon aimma ókkolor hotá hoódde tuñí? Ze aimma ókkole fura duniyaye mani loiyé de, mainna hodún musallam, Azhar Minash Sham, índila hodún aimma ókkolor mukabalar mazé, belor foóror mazé serak loiyóre, Moge beng tuafán goródde né? Eé? Aimma ókkolor cánor mazé tuñí Ismail Kamal Abu Morwanor hon háisiyot, ki háisiyot asé? Nafaikka manúic uggúa, nafaikka cuñçi ekkánottú gom hotá neilibó néki? Hóbordar, Rohingya koumore búla bátka maribálla kucíc ek fuça no goríba. Tuñí hoiyó de ki, Háwarij ókkole kuffar mucirikinor ayat ziín asé, e iínor mazé éçe ziín sefat asé, iín zattú faza, ítar uore fit gorí íbare Islamottú neelai de. Hóde aññí no neelai. Yar fore, hoddúr fore zai baade hoódde, iín zar uore fitka sifot iín zattú asé, baade zarár bútore sifot iín asé, ítar ayat íballe fitka. Fitka mani tuñí ítarare ódode kuffar adde mucirik Islamottú neelai diyó de, imanottú neelai diyó de. Tuñí ki hoór, tuñí hoói faro né? Tuñí zaré kafer banai dór, íba kafer noóile kafer yían firi tuáñr uzu aibó de yían tuñí hoói no faro? Tuñí bana hádis loi hotá hoói, hádis loi hotá hoói, hoói, hoói guzoró de, eçé beggún hádisor ulthá ka goró tuñí. Saudi Arabot giyó tuñí honó giya Arkanor mazé dhoóñr no, ín noódda sinó. Rasta rasta dhoóñr óiye de manúic. Saudi Arabot giyó de yó bout bosóror. Éçe zai Arobi kessú fori faro, Arobi hoói faro, hádis hodún kéñsi fori baade, íinor moksód lariyóre, tuáñr mon mani torjuma tofsir gorí, koum hodúnore, am koum, sáda sída koum hodúnore ka hának fol gorí felar, entecar gorór, gurufe gurufe beggún tuáñr kilip ókkol duñrer ikká ikká, teilla sura duñre fán. Étolla tuáñre aijja lóti húciyar gorí di. Aimmaye arbar fecákor borabor tuñí no óiba. Ítarar sámne tuáñr honó háisiyot nái, tuñí nafak Abu Morwanor. Ar honódin imam aimmaye arba dóriyoré honó hotá no hoibá. Zodi tuáñttú elóme got gorár, toóu tuñí tuáñttú elóm asé fán lagedde en óile, challenge gorí tuáñr loi. Guruf bano, guruf bani añáre loi zo, tuáñre, tuñí statement diba, añáre statement diba. Yar koumor boro boro ulamaye keram asé de, kintu hoyek zon aníba. Faisalakar hísabe. Yárfore Allaye zeddúr elóm diyé, tuáñr loiyóre aññí buzabuzi goríyum. Tuñí zedún kilíf asé tuáñr, zedún óillo tuñí, jehalotor forda loiyóre, iín beggún loiyóre tuáñr loi discussion goríyum, incáallah. Aiyó, face to face aiyó. Guáñçar bútottu dala no maijjó koumoré. Tuáñr dóilla endilla mutoshoddid adde mutaassif Rohingya koumor bútore ar ezzon nái. Tuñí óiye de Abu Morwan hoó de íba Rohingya koumor astinor tolor luwaiya háf. Koumoré gumrá gorédde. Eto boro uggúa cóitan íba. Tuñí Yuhúd Nasárar dalal néki? Tuñí aimmaye arba fura duniyaiye manedde. Íinoré loi zaiyóre kuffar mucirikin ól abajdat, ziíne but fuñza goijjé, jaddua fuñza goijjé, íin loiyóre fit gorí kiyólla diyó de? Eé? Íin loiyóre kiyólla fit gorí diyó de tuñí? Iya íinor dolil ainto hoilé húm domiror morja tuwai aní de, en hoilé iyaka nang miçit maror. Lana cágoror selendaror. Yar age de selendar noói koumoré dúha di di giyógoi, ya dóra háiyorar néki naam naam hoódde. Étella cóitanne íin félai dibóle goi. Noóile tuáñlla muúntu zai notija aró bicí hóraf óibo. Tuáñr ya honó kilíforé eri nodiyum, foitto kilífor íin beggúnoré sáriccá goríyum tuáñr. Tuñí en notáijjo. Tuñí mone hoó de índila oli zaiba goi, Rohingya zubanor ar ulamaye keram nái buli táijjo néki? Rohingya koumor bútore aññí ebbe beggúnottú ibáre cóñçowa alem ókkolor bútore. Añár házaro ustad ókkol asé. Lekin ítarar muúntu óile tuñí Abu Morwan moloi noódde thík íba. Tuñí age aññí ítarar cágiret. Añár loiyóre tíai faró no, tíai nofaródde noné? Juab di nofaródde noné? Kuran hádis loi hotá hoi, qala Allah, qala Rosul buli hoi. Ennúntu aiyóre les baidda kaida ekkán loi aiccó de. Eé? Gom gom nahol báñgi zar goi, tuñí théma nahol loi aiccó de néki? Endilla ar nogoijjó, maná gorí diya zar tuáñre. Tuñí solofir nam diyóre, koumoré gumrá goródde, solfo salihinor akálak tuáñr bútore toc batti maillé uddá dahá no za. Uçé mucirikin solof, kuffare solof, íin loiyóre imam loi fit, imam aimmaye arba loi fit gorí, ítarar abai ejdat loi imam loi fit gorí dór, kuffare solof, mucirikine solof, íin loiyóre imam manedde, aimmaye arbare manedde, fura duniyar zedún asé, beggún loi fit gorí dór. Te horan monir fua uggúa dhahám bái banga gorór. Alem ó nosór, murubbi ó nosór, mone hoó de endilla eccaitá áñtha mari zaite soódde néki? Íin nogoijjó, íin gorí nofaribá né, ya misi zobana nái, teknoloji zobana. Tuáñre ya dóijje de ibár mazé noóile tuáñttú uzu ói zagói foribó. Noóile tuáñttún aiyóre discussion face to face gorá foribó. Aiyó, tuáñre dawot din noné, face to face goríbolla, tuñí guáñçar bútottú ibá juab do. Muúntu kán aiyór. Aññí tuáñre, tuñí bana ek totbik or mazé zaiyóre uggúa ayat, Sura Kaháfor 54 nombor ainno de. Ayat íbar totbik sóiyi noó de, tuñí golti mazé asó de, jehalotor forda fori asó de, forda foijjé de tuáñttún. Yián uggúa sáf gorí di de aijjó. Aró bicí óillo de asé, aró bicí sáf goríbar asé. Beggún hoilé unniyaic ói zaibá goi. Dicá hárai feliba, ótolla buli aññí aijjó ekkán tuáñre giya goijjí de. Foóila tinnúa ayator goijjí, íinor domiror morja tuáñttú thík gorí diyé de hoiyí, tuñí mojbur óiyoré, aññí tuáñr íin golti óiye de, íinor zomiror morja kuffar adde mucirikin en hoiyé de yían hát bukot di mani loiyó. Énnan mazé Tuñí maglub óiyo, aimmaye arba mani de ítara galib óiye. Ennodi totbik dito zaiyóre yó tuñí maglub óiyo, yían golti ói giyé goi, sóiyi no. Aimmaye arba muttobiin ól, ítara galib óiye. Te eçé foitto zagar mazé tuñí maglub óiye diya. Imam mani solodde ítara galib óiye de. Hoçé imam, aimmaye arba, hoçé tuáñr dóilla uggúa nafaikka, Abu Morwan, iín hoór ki? Hoçé Abdul, hoçé Halkul, ki hoór iín? Háñca feçonit fua, dulor sorór hon hon dec fusár gorór hoódde índila óiye de né? Zeddúr Kuran hádis no buzó, eddúr dhek kiyólla maro de. Aññí de tuñí yar age kessú fonná buzó buli táijji. Yián aññí cúnijja gorí óre tuáñr kilip fúni zaidde yar age eddúr gour no gorí eçé. Ehón ana saidde, iín de beggún tuñí oilló de. Uggúa yar sáf gorí óre tofsir goijjó de, aññí lonna faiyé. Etolla tuáñre ahéri bar húciyari diya zar. Koumor bútore boro mutoshoddid adde, mutaassib Ismail Kamal Abu Morwan hoó de íba. Tuñí Rohingya koumore kiyólla kuffar adde mucrik banai diyó de hoó sai? Ar Rohingya koumor zedún tonzim asé, iín beggúnoré lendir fuain daikkó tuñí. Eé? Keén himmot tuáñr? Tuáñre e himmot iín diyé hone? Tuñí Yahud Nasarar dalal falla. Ótolla fura Rohingya koumore hétab gorí yián hoibálla saiyum de, Ismail Kamal Abu Morwan Saudi Arabot táke de, e manúic ibáttun onora zourab dekíle zendila basibálla kucíc goró, dure táko, índila dure táikko. Ibár honó kilif onora no fúniba. Ibá koumore gumra gorédde. Kuranor ayat loi aiccé de ín tinúa golti gorí ítar mon mani Allar moksódottú lari ayator misdakore bodoli ítar mon mani ítar mone hoó de índila torjuma tofsir gorí giyé de. Ennor mazé geñi sibi de zira lori no faredde, naam, naam buli keñk keñk gorédde no dehó. Noóile ítare hoiyé de tor zedún elóm foijjós, zedún jamiyattí foijjós, zedún ustad ólottí foijjós, beggún dola gorí zominor morja thík gorí diyai. Át bukot di félai de no né? Lana cá gorí félai de, selendar ói félai de. Te tui koumore kiyólla gumra goró? Arkanor alem ókkolore íte alem uddá no buzó bóle? Ó ma. Yá mati aisé na? Yá mati ai. Arkanor alem ókkolore alem uddá no buzó de. Fáça gal ekkán asé mone hoó de índila hoó de né? Kuna sibi dóri. Face to face ai, toré dawot dir. Nuwai no tákis. Añáre 8 men dibi, tui 8 men óibi. Ar koumor bútore boro boro ulamaye keram hoyek zon aníbi. Faisala gattiya gorai faras. Ai. Luwai no táis. Guáñçar bútottu koumore gumra no goris. Bula batka no maris. Mana gorí diya zar, tui Rohingya koumolla tottú honó dorot nai. Tui foñto foñto doñr óiye de manúic. Toré honó éçe nak golai dibolla. Étolla bóliyore foóila cúror mazé mati farodde óile, elómor bol tákedde óile, elóme got goradde óile, kaidar ziyán boyan goijjós, yíanor muassis bani honnúa yían hoiyábi. Dusára nomboror mazé kaida yían Kuranor hon ayatottún, sóiyi hádisor hon hádisottún estembat adde, estehraj goijjé dé, yían hoiyábi. Tesára nomboror mazé kaida yían muttafak alaiha ne mukhtalaf fiha, yían hoiyábi. Mani kaida yíanor mazé beggún muttafik ne náki no? Hodúne ektelaf goijjé yíanor mazé, yíano hoiyábi. Yar fore totbik diyódde íba golot óiye, sóihi no. Aññí rod gorí félaiyi. Yían tottú jahalotor porda foijjé dé. Noóile tui totbik yían sóihi gorí diyai faron no sabi. Yar baára hotá no hobi ar. Saudi Arobot zailé íba ekkuwa rastanot badoán moloi ói zagói niki, éçe zailé engorí falka maró tuáñra. Ki mamala, Allar pak zagar mazé zai Mone hoó de endilla Kuran loi kéla hádde, Kuranor taharif gorédde, gal dóna hañbedde né tottú. Kuranor ayator hán hán bák bák gorí felodde, fura Arkanor zobinor beggúnoré bad nodi, alem, mastor, daktor beggúnoré bad nodi, kuffar adde mucríkin banai felor, lendin fuain hoór, eé? Enga gorá. Báiyain ókkol, zedún añár kilif yián fúniba, beggúnoré hétab gorá zadde, e Abu Morwan Ismail Kamal ibá boro mutoshoddid adde mutaassib manúic. Ibáttun onorá basi táikko. Ibár búla bátkattún, suk bandiyattún onorá basi táikko. Ibá ende hádis foribó, onoráttí laibó de am manúic sáda sída tó, ó mare, ibá de beggún hádisottu hoódde en laibó. Lekin hádis adde Kuranor moksód lariyóre ítar mon mani boyan goré de eçé. Yáite ennóntu lori farenné né, zona onorá? Aññí 13 minit ekkán lamaiyí di, 30 minit lamaiyí di, uddá ekkán juab di no fare. Lana cá goríyoré át bukút diyé de. Ére ar hodún ódode handa fáçiyoré ayatottú lori ar eggúa ayator ekkán les baidda kaida loi, sáhara loi. Yár fore yó íte yían loi baade yó aró golti gorí boi táikke. Zeto matibi, eto golti óibo de tottú. Eé, etolla bóliyoré tui bicí matibálla kucíc nogoríbi. Zuban hoóde yían eksiden óile bicí hótora, gal sossoraile bicí duré zagói. Gal sossoraite sossoraite tuáñr yían ekkuara nafak zagat zai foóñiccé noó né? Etolla ar no sossoraiyó, bon gorí félo. Bon gorí félo, muúmikká no zair. Aró zodi hoói de óile tuáñr éçe koume sép félaibó tuáñr uore. Abu Morwanor uore koume sép félaibó. Éindila uggúa nafak manúic ibá. Nafaikka bus loiyóre Kuran loi kéla hoódde. Aññí ikká no zainné, hoiyí de onoré juab diyai faronné sa. Acá gorí de onorá foittó uggúa bái buzí faijjó, aró acá goijjúm de ítar cokkorttún basi táikko. Íte hádis fori fori, Kuran fori fori, horman gorí gorí, beggún ítar nafaikka moksód boyan goríbo de. Wassalamu.